بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. السلام عليكم ورحمة الله. Iǧɛel Ṛebbi, ncallah, hada ccahr lmubarek, ccahr xir u baraka, talwit, lehna, ncallah. Yefka-aɣ-d Ṛebbi lehwa ass-agi. U lehwa, ncallah, d rremz n lehna, d rremz, ncallah, n lbaraka, n lxir. Yessaweḍ-aɣ Ṛebbi tura bac ad nebdu taɛecṛet taneggarut deg waggur n Remḍan. نسأل الله القبول، نسأل الله التوفيق. D ussan ɛzizen, d ussan ɣlayen, d ussan ɛlayen. Ncallah, iǧɛel Ṛebbi seg wigad ara ifarṣen ussan-agi di ṭṭaɛat wa lqurubat. Aytmaten, lmewḍuɛ n dders: الإنسان بين الغفلة واليقظة. الإنسان خالقه جل جلاله, wi t-id-ixelqen d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, akken d-yenna: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. D netta i ɣ-issnen, d netta i ɣ-ẓran. Yenna-d: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Tura, ay atmaten, linsan yesɛa xaṣa'iṣ, des caractéristiques, xaṣa'iṣ nefsiya, ɛeqliya, ijtimaɛiya, muxtalifa seg umdan ar wayeḍ. Walakin lqasim lmuctarak d acu-t? Annu linsan-agi mustɛed bac yertaqi, yezmer ad yettali di liman, di lxir, di kulci, deg wayen yelhan. Am akken ma yella yettwaferreṭ, iḍeyyeɛ iman-is, ad iṣubb, ya ad yali, ya ad iṣubb. Ya ad yili في حالة من الغفلة, ɣafel, neɣ ad yili في حالة من اليقظة, yedduqqes, yuki, yedda d uḍar-is. Wagi d lmeɛna f ad nemmeslay, ncallahu taɛala. Linsan akken yebɣu yella, ur yezmir ara ad iẓer lmeṣlaḥa-ines s wallaɣ-is. Ɣas Ṛebbi yefka-aɣ-d allaɣ, yefka-aɣ-d leɛqel, yefka-aɣ-d lmizan, yefka-aɣ-d s wacu ara nmeyyez ger lhuda u ḍḍalal, ger leḥlal d leḥram, ger ayen ilhan, ayen n dir, ger ṣṣwab akked d wayen t-ixulfen, ger lxir akked wayen t-ixulfen, lmizan yella. Walakin amdan-agi yesɛa sin yexṣimen d imeqqranen. Axṣim amezwaru d aɛdaw ameqqran, isemma-yas Ṛebbi العدو المبين, l'ennemi déclaré, bna cciṭan. Wagi ur iqebbel ara s sshala bac bnadem-agi ad itbeɛ abrid n Ṛebbi, abrid n ṭṭaɛa, abrid n liman, xaṭi. Ur s-iqebbel ara. Ad yeɛreḍ akk amek ad icewwec fell-as bac ur ittaweḍ ara bxir, ad s-iseɛreq iberdan. Rnu yid-s tanefsit, النفس الأمارة بالسوء. Tagi daɣ kifkif. Tettwellih amdan s ayen n dir. Tura matan d Remḍan, llan wigad seg wass amezwaru n Remḍan ɣeflen. Teqqar-as tnefsit-is, mazal yebda Remḍan, ɣas akken yebda, mazal ɣezzif, ulac la taẓallit di lweqt, wala ttarawiḥ, wala ci, kulci iwjel-it. Llan wigad d-yukin tura, mi taɛecṛet taneggarut, llan wigad d-yukin, balak mi mazal yiwwas neɣ yumayen, akin iruḥ Remḍan. الفرص الضائعة، الفرص الضائعة كثيرة. Illa daɣ lmeɛna wayeḍ, d acu-t? Annu hada linsan yezmer, yesɛa ṭṭaqat, walakin bac ad ixdem s lǧehd ameqqran, ixeddem kan s lǧehd amecṭuḥ. Smeḥt-iyi, Ṛebbi yefka-aɣ-d ṭṭaqat, yefka-aɣ-d qudurat. U yenna-d: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Illa win ixeddmen s lqewwa, s lǧehd, ama di ṭṭaɛat, ama di lxir, ama illa wayeḍ le strict minimum, cwiya berk. Tleḥḥu kan s ttawil, s ttawil. Ɛla kulli ḥal yelha, lḥemdullah. Walakin awaha Ṛebbi ad ifaṛes tudert-is bac aɛwin-is ad iǧhed, bac aɛwin-is ad iǧhed. Nniɣ-d cciṭan yuzeyyen i bnadem rraḥa, lmeɛṣiya, lihmal, ttefriṭ, ttaqṣir, aha kan, mbeɛd, ila axirih. U tanefsit tufa iman-is ur tḥemmel ara leɛtab, ur tḥemmel ara akk ayen yelhan. النفس الأمارة بالسوء. Limam Lbuṣiri, الله يرضى عليه, في بردته, yenna-d: وخالف النفس والشيطان واعصهما، وإن هما محضاك النصح فاتهم، ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. Almi s-yenna: أستغفر الله من قول بلا عمل، فقد نسبت نسلا لذي عقم، إلى آخر الأبيات اللطيفات التي جاءت في البردة. Am akken yella lwejh al-axer, linsan ad iḥseb iman-is belli ussan-is, ulama ɣezzif leɛmer-is, wezzil. Aggur Remḍan yufa-yaɣ-id, aql-aɣ mkul ass ad nsels lmut, mkul ass. Ṣafi, yezmer yiwen ad yemmet fi أي وقت. Qbel Remḍan ad s-neqqar: اللهم بلغنا رمضان. A Rebbi, efk-aɣ teɣzi n leɛmer, ssiweḍ-aɣ ɣer Remḍan, aql-aɣ di Remḍan. Mi d aɣ-ur-neẓri ara, llan wigad yemmuten tura akka di Remḍan, wigad ur yemmten. Llan wigad aseggas d-iteddun ur ten-d-ittaf ara. الله أعلم. Kul yiwen s lajel-is, ولكل أجل كتاب. Ma yella bnadem idduqqes, yebɛed si lɣefla, u Rebbi yenna-d: ولا تكن من الغافلين. Di surat Al-Aɛraf, laya 205, Rebbi ad d-iqqar: ur ttili ara seg wigad iɣeflen. Ma di tatut yenna-d: واذكر ربك إذا نسيت. Tatut, yezmer ad yettu bnadem. Tura akka yuẓam, yezmer ad yefter, ad isew aman, d tatut, yettu. Yezmer di tẓallit ad yeẓẓal, yettu. Bac ad yeẓẓal rebɛa rrekɛat n ṭṭuhur, balak ad yeẓẓal xemsa, balak ad yeẓẓal, tatut tella. لذلك Rebbi yenna-d: واذكر ربك إذا نسيت. Walakin lɣefla, yenna-d: ولا تكن من الغافلين. Ur d-yenni ara: ولا تكن من الناسين, yenna-d: ur ttilit ara seg wigad iɣeflen. Xaṭer lɣefla ad tawi bab-is yakk tudert-is, alamma meskin ad yemmet ur yexdim walu. Aɛwin-is yefreɣ. Ma nesla s yiwen yesɛa 70 sna ur yettẓalla ara, amek ara s-tsemmiḍ? Ad s-tsemmiḍ belli yettu, d tatut? Mačči d tatut. Ad s-tsemmiḍ belli ɣafil. Ayɣer ɣafil? Xaṭer ayen ad t-id-ismektin yella d aṭas. Yesla i lladan, iqqar-as: حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ar tẓallit, ɣer lfalaḥ. Yettwali imdanen yettẓallan, ttruḥun ɣer leǧwameɛ. Yesla s lmut, tella lmut, amer d lebɣi mi yemmut yiwen, ad s-yini balak ula akka ad mmteɣ. Walakin madam yeɣfel, ɣafel, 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 alamma d ak-nnan leflani yemmut. Ad ẓẓallen fell-as, netta ur yeẓẓul ula d yiwet n rrekɛa. Ixi ṣalat lǧanaza, ad tt-awin akk wigad yemmuten. Ama yettẓalla, ama ur yettẓalla ara. U mebla ccek teẓẓullem, neẓẓul f wigad ur nettẓalla ara. I leɛnayt-nwen, init-iyi-d kan amek ara iqabel Rebbi subḥanu, ma t-isteqsi f tẓallit, awwel ma yuḥaseb, f acu yettwaḥaseb bnadem d tamezwarut? D taẓallit. Yallah, ad s-tiniḍ a Rebbi yettu, a Rebbi ur yessin ara, a Rebbi ur t-id-yewwiḍ ara, walakin yeẓra kullec. Imi tewwi lɣefla, yeɣfel. Wa yeɣfel f tẓallit, wa yeɣfel f Remḍan, wa yeɣfel ɣef leɛcur, zzakawat, zzakat, kul yiwen anda tella lɣefla. Nekkni ṣafi ddeṛ-nneɣ ad neɛreḍ amek ur tettili ara lɣefla-nneɣ d tameqqrant, wa ɣ-d-issaki Rebbi si lɣefla-nneɣ. Bac ad nfaṛes awalen ussan-agi ɛzizen, yelhan, ussan n Remḍan, ɛecṛ l-awaxir, illa deg-s Laylat Lqedri, إنا أنزلناه في ليلة مباركة. في آية سورة إنا أنزلناه في ليلة القدر. Meɛna di lɛecṛ l-awaxir, di Laylat Lqedr, din i yebda nuzul Lqur'an, i yebda nuzul Lqur'an. Yeɛni الآية الأولى، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق, l'ayat-agi timezwura. Yallah. Ṣafi, daɣ yiwen yiḍ-agi, ma iweffeq-it Rebbi, bnadem, Ass-nni yufa-t-id yuẓam, yerna yettẓalla ttarawiḥ u kada lqiyam, قام ليلة القدر. من قامها إيمانا واحتسابا، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، غفر له ما تقدم من ذنبه. Ad s-yeɛfu Ṛebbi akk ddnub-is iɛeddan. U lɛulama nnan-d bila istitna, bila istitna, yeɛni Ṛebbi yezmer i kulci, yakk ddnub. Lasas ddnub gar bnadem d Ṛebbi subḥanahu. Mi lɛulama nnan-d ḥetta gar-as d wiyaḍ, xaṭer Ṛebbi yatadaxxal. Matalan, yiwen ur ɣ-isemmeḥ ara, ad s-yini Ṛebbi semmeḥ-asen, ad isemmeḥ. Neɣ ala? Xaṭer Ṛebbi mi d-yenna: إن الله يغفر الذنوب جميعا, di laya, أرجى آية في القرآن. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Yettmeslay Ṛebbi wigad yeɛṣan Ṛebbi lmeɛṣiya tameqqrant, ɣerqen di ddnub. Yenna-yasen: لا تقنطوا من رحمة الله. Ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ṛebbi iɛeffu ddnub جميعا. سواء الذنوب اللي دارها الإنسان gar-as d Ṛebbi neɣ gar-as d lɛibad. Ṛebbi qadir, وإن كان الأصل شروط التوبة النصوح di lḥayat, ma yella gar-as d Ṛebbi tlata n ccuruṭ: ندم، إقلاع، عزم. Yiwen ixeddem matalan di rriba, rriba, ixeddem rriba, yesker yidrimen u kada. Wagi d lmeɛṣiya, d leḥram, ixulef ccṛeɛ mubacaratan. وأحل الله البيع وحرم الربا. Itub, sahla. Asi tamezwarut, ndama. Tis snat, liqlaɛ, ḥbes lxedma-agi, dayen, eǧǧ-itt. Ur ssekray ara si d asawen. Tis tlata, ɛazm. Lmeɛna-is ad tesɛuḍ nniya-ik ɣer zdat, jamais ad tuɣaleḍ ad tessekreḍ idrimen, ad txedmeḍ rriba. Kadalik, a win ixeddmen akk lecɣal wiyaḍ. Ula d wigad-agi leḥḥun deg iberdan, smeḥt-iyi, ayen iɣelben akk lecɣal-agi, wigad-agi ineqqen medden deg iberdan. Teẓram laksidat i yeḍran tura ussan-agi di Remḍan, surtout laksidat i yeḍran, من المحرمات القطعيات جدا، إجرام، جرائم، c'est des crimes. Ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ isem wayeḍ, à part wagi. Win yebɣan ad ijerreb, ad yebɛed Ṛebbi fell-awen, fell-aneɣ akk lehmum, ad iruḥ leǧwayeh n 5:30, 6, 6:30, abrid n Lezzayer. Ḍra, iḍra leɛǧeb. لا حول ولا قوة إلا بالله. U ṭabɛan wigi qatl ɛemdi. Tagi, même lukan ulac lmut, ad tt-iḥseb Ṛebbi subḥanahu d lǧarima ntaɛ lqatl lɛemd. Axaṭer شرع في القتل, yexdem asbab lqtila. S ṭumubil-is, yettazzal, yexdem la vitesse u kada, ixulef mačči ɣir qawanin, qawanin lmurur, qawanin ccariɛa, ixulef kullec. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ddnub katira, walakin ma yella yiwen gar-as d medden, u ṭabɛan tigad sɛant athar تتعدى إلى الناس. Yiwen yessexdem axeddam ur t-ixelleṣ ara, matalan, yečča tidi-is. Yesɛa rebɛa n ccuruṭ dagi. ندم, ad yendem, wagi t-issexdem ur t-ixelleṣ ara, iḍlem-it. Tis snat, iqlaɛ, ur ixeddem ara lecɣal-agi, si d asawen. Tis tlata, yeɛzem bac ur itett ara tidi uxeddam. Tis rebɛa, ad yefk lḥeqq i uxeddam. Ilaq-as رد المظالم. رد المظالم. Walakin, maɛlic, licara i d-yusan di laya, إن الله يغفر الذنوب جميعا, yerna-yas taneggarut, إنه هو الغفور الرحيم. Lidalik, Laylat Lqedr, ay aytmaten, win ara iweffeq Ṛebbi, yenna-d خير من ألف شهر, ad yili qa'im deg yiḍ-agi Laylat Lqedri, am akken yeɛbed Ṛebbi 1000 cehr. 1000 cehr-agi, Allah ibarek, acḥal n leɛwam, أكثر من 83 سنة. Wagi d lfeḍl n Ṛebbi subḥanahu, yettak-it i lɛibad-is. U Ṛebbi subḥanahu, ملك الملوك إذا وهب لا تسألن عن السبب. Ṛebbi yettak mebla cceḥḥa. Walakin anda-tt Laylat Lqedr-agi? Ala Ṛebbi i tt-yeẓran. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. I tɛecṛt taneggarut. Walakin daɣ anda, di lḥadit wayeḍ, di laḥadit wiyaḍ, yenna-d في الوتر. D acu lmeɛna-is lwitr? ليلة 21, iḍ n 21, neɣ 23, neɣ 25, neɣ 27, neɣ 29. Bla ma nedker أقوال العلماء في هذا الموضوع, walakin ifri-tt Ṛebbi subḥanahu i lḥikma, Bac linsan yejtahid. Am akken yeffer lajal, melmi ara nemmet ur neẓri ara. Madam yeffer-it, di lfayda-nneɣ nekni. Bac linsan ad iheggi aɛwin, melmi d-tusa lmut, mreḥba s tikci n Ṛebbi, lɛeslama. Mi lukan ad nẓer, yiwen ad yemmet 2030, yiwen 2040, yiwen, ad tt-yeǧǧ alamma d lweqt-nni, mbeɛd ad idubli, ad ixdem rattrapage fort. Walakin madam yeffer-it, ṣafi linsan ad iheggi iman-is. Yenna-d: "ولكل أجل كتاب". Ussan yelhan aṭas i yelhan, ilaq ad ten-nfaṛes. Aṭas n lfurṣa i iṛuḥen. Aṭas n lfurṣa i iṛuḥen. Ncallah ad ɣ-d-issaki Ṛebbi si lɣefla-nneɣ. Awal-iw ar da, aytmaten, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, astaɣfirullah, wassalamu ɛalaykum.